Malawi Brief. Maga posagwirizana ndi ena mwa maudindo omwe asankhidwa ndi Mutharika atiponena kuti anali kuti pa nthawi imene chipanichi chimachita kampeni kodabwera kuti adzangodyerera. Zimenezi zikuoneka kuti kwa iwo ngati agangata ndi zosasangalatsa. Ndiye amkweza lamba ndi amene akuti ayayi tsopano ngati zili choncho ndiye kuti agangata akutsutsana kapena kuti akusemphana kwambiri ndi masomphenya a mtsogoleri wa dziko Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo ndi bwino chipani cha DPP akuti chiwapatse mwambo agangata. Timafuna titakambirana nkhani zimenezi chifukwa it's a national interest. Zinthu zimene zimatha kutikhudza ife zimene amkweza lamba akulankhulazi kuti agangata ayenera kukhazikidwa pansi. Anayankhuliranji mawu amenewa kuti kodi inu mwabwera ndikumakapita kwa president kumakayankhulako zinthu zina cholinga akusankheni maudindo. Munali kuti pa nthawi imene ife timavutika kuti mwina tichite kampeni kuti mwina tikhoza kufika pano kuti ayiboma tidatenga. Ndi bwino amene adavutikawo abwere poyera kuti nawonso apezeko zochitika kapena kuti ngati kungakhale chichewa chogwiritsa ntchito kuti nawo apindule ndiye kuti nawonso apindule. Ndi zikuwadabwitsa agangata kuti amene akupindula aoneka kuti siyo amene ena mwa iwo amene anachita nawo kampeni. Timafuna timve maganizo anu kuchokera kwa nzika pa zimene amkweza lamba alankhula kuti kodi nkoyeneradi kuti chipani cha DPP chakhazike pansi agangata. Chimene ife tabwerera madzulo ano. Timve woyambirira kuti kodi akuti bwanji. Mwaswera bwanji? Mwaswera bwino kaya ino. Taswera. Kodi mmachita kutchera? Nanga si alida amafunira titsakula khomo. Uri wena peze njira yolowera mene. Kodi eti? Inde. Takulandirani Mr. Maseko ku Mama kuti mwatsegulira inu ngati leader wa pamudzi pano. Timve kuti kodi inu mukuonera television kapena simukuonera? Ayi sindikuonera. Agangata analankhula mawu nanena kuti tsopano pali maudindo ena amene ali kuti akudabwitsa chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika inde akusankha koma anthu ena mukhangati muchito mapita nyumba kwawo ndikumakhangati kuti mudyerere nawo pamene simunali nawo pa kampeni. Ndiye tsopano zimenezi zikuoneka agangata zosakhala zabwino. Ndiye amkweza lamba mwina mumawadziwa amene wandi mkulu wa bungwe la kapena kuti nkhalapa wa bungwe la HRCC anatero kuti zimene anena gangata zikuonetsa ngati kuti kutsutsana ndi masomphenya a mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika. Ndipo chipani cha DPP chisalole kuti zimenezi pakamwa pawo zipitirire kumalankhulidwa agangatawo akhazikidwe pansi. Ndemangano njotani pa nkhani imeneyi? Okay. Pali zinthu zina zimene zimakhala zachiweniweni. Okay. Anthu ena apadera akalowerera amaononga ndi amenewo. Okay. Chifukwa nkutheka kuti banja la DPP lili ndi ana angapo. Ndiye kumaonetsa unena kuti mwina bambo uja ofe wana amakonda ife adabereka ndiye. Okay. Ndiye ana ena amaona abe kuti ineyo kundigulira chinthu cha 30,000 zangu mugulira chinthu cha 31,000. Akukonda ameneyo. Ndiye zinthu zinza chibanja. Okay. Kotero kuti tatitikepo mulomo kuti agangata ayankhulo ipa sitingakhoze. Chifukwa chakuti nawonso munena kuti ndani dzina lawo yawawa pampando wa CC. Robert Mkweza Lamba. Amkweza Lambawo mwina anatata khala basi nkunikirapo funo yankhula pa nkhani ngati imeneyi. Koma adziwe kuti gangata adayika moyo wake pachiswe mu Central Region muno. Pafupifupi zigawenga zimamusokola. Koma chifukwa cha mphamvu ya Mulungu boma nkulichotsa kuja lidali likuja nkubwerano apapa. Anthu ena panopo akuoneka ngati anzeru dzana timatero kuti wena asakhale ngati anzeru. Okay. Chifukwa adayika mutu nkati ngati fulu mu nthawi imene ichadziwa njaija.
iwo aja amene mukunena wankweza lambawa nthawi yokweja amakhalidwa wanthu ija analimo muno mdziko adatani kudzudzula zimene zija ngati ngazelu kwambiri chifukwa pali zinthu zina zomati ukufuna uyankhula ukuyiwala kumene ukuchokera. Malawi muno tili ndi ufulu wa mayankhulidwe, tili ndi ufulu wa chikhalidwe, koma ufulu umene uli ndine ankweza lamba singaphwanyira ufulu wawo. Ankweza lamba ngati sandale ayenera okhala oti iwo sandale azikamba zawo zimenewo ali. Koma akalowerera kwambiri kundale ndeti kwakweze kumbuyo ayamba udzudzula zikwanje zija zimatuluka amakhalidwe anthu masana tikuona zija. Chifukwa tayenda mu nthawi imene ija ankweza lambawo ndanzawo amabungwe wena alipo munomo Malawi muno sadakakhala kunjayi zimene zija zimachitika iwo aja alimo muno, anthu amachachiteze iwo aja alimo muno, anthu amafa ndi njala iwo aja alimo. Samatuluka nkuima poyera nkuyankhula kuti achakwera izi zimukuchitazi eti pangechonchi kuti anthu atapulumutse. Samakamba zimene zija iwo aja anangokhala ngati kuti mwina adatenga chipanzi nkwayika pakamwa kuti samayankhula. Ndiye lero munthu wina akukadandaula pagulu lero kuti mwina mayankhulidwe aga ngati sadayankhule bwino koma ayankhula chifukwa chiyani ndi mmenewo tsapano akuonera. Ndiye tikatenga ngati kuti ineyo kapena kuti ndikhoza kuti ndiyambitselanga bungwe loyankhulira anthu kapena kuti anthu ena asoenane mtendere zimene ndifuna zimene ndifuna mpezi zimene zili kuboma si bwino dziko lino munthu mmodzi sangaliononge. Mwachitsanzo ineyo ndine mchewa kwathu kudedza tili ndi madambwe anyawu anthu amaledzera mowa kumene kuja ndifuna ndifanizire. Munthu wina oledzera mowa ndikuyesera kukuwa ngati mmene mujagule amachitira. Amene ujayo kungokuwa gule kosamuyankhula palibe chimene chingachitike. Koma amene tsapano akamudzudzule kuti iwe wachitiranji izi amene uja ndi amene amafuna ulula gule uja kuti wanthu adziwe kuti chiyani. Ndiye ankweza lamba ineyo ndinguwaunikira sochonchi amene timayankhula mmene pena afe sidapite ku sukulu iwo anapita ku sukulu nkukhala bungwe kapena akulu kapena wapampando wa bungwe limenewo ali. Koma choti adziwe chimene adakayankhula iwo wankweza lamba adakamadzudzula zigawenga zija zinali kumbuyo zija mu nthawi imeneyi ndipo adakatuluka nthawi imeneyi leronso namatuluka nkumakamba ngati mmene achitiramu. Tidama wathokoza kuti congratulate ankweza lamba mukukhoza koma akayankhule lero zoyankhula pa msonkhano zolekotema anthu osayankhula ine naona kuti pamene papa 100% kwa ankweza lamba. Zikomo kwambiri. Mukhale ndi usiku wopambana Maseko. Zikomo. Pilira kumva maganizo a mzika. Maswera bwanji? Maswera bwanji? Taswera bwino zaidi. Ndaswera tafika kuti madzulo ano. Ndiko wambira ine iliya wimbira kuno kumwanje. Mwikapo maganizo otani pankhani imene tikukambira naye. Alright. Mkhani ili magawo awiri. Gawo loyamba ndiona kuti kangatawa mbali nake sadalakwise. Otengera kuti ndi die hard wa chipani cha NGPP. Komano kumbali ine ndikuona ngati kuti president sadalakwise. Chifukwa chona kuti tikabwera mbuyo pang'ono adanena kuti neyo zimene zingachitika mwina 5 years yapita ichi sitikufuna kuti tibwerezenso zimene zichayi. Mwanjira ina ndiye kuti amene wawa akufuna kuti ayanjanise posatengera kuti uyu ndi wachipani zosusa uyu ndi wachipani cholamula kapena uyu ndi amene anasalimba nawo chipani ichi kuti chilowe mboma kapena chani ayi angofuna kuti tonse tikhale ngati ana amodzi. Mwanjira ina ndiye kuti akufuna tiuza tisanthu tonse pamodzi posatengera kuti ma differences amene tili nawo. So in other words, you can say now 100% ya, I mean 80% ya amene achita president ineyo kumaso ndikubira kuti antambira kuisa naso. Agangata ndikubira kuti akuyankhula potengera dimene sinali mbuyo mu komano ateuza kuti iyi ni mbali imodzi yoti tilumaliza tikhale ngati anthu amodzi. You can imagine kuti chipani chichi nawina mbali zonse posatengera kuti ndikuyokera mbali yakuti soza kuti anthu anangobwera ndi trust ya mbali zonse dziko lonse. So as the one way kuti tikhanga titi unifying mena kupanga izo kuti pasatengereso kuti ayi ndi wachipani ndisankhe mweyo atiuza ndiseto sesi andizimene zikufunika
Okay. Nditodi tikose. Ndikumbutseni dzina lija kumulanje. Eliya kuchokera ku mulanje kwa Nampungo. Mukhale ndosokopambana kwa Nampungo. Ndathokoza kwambiri. Zikomo kumva maganizo anzika pa nkhani imene tikukambira nayo nzofunika kwambiri kuti timve inonso yakupezani motani zikuyenda bwanji mutu mwanu mwaswera bwanji bwana mwaswera bwanji well amene osanakonzeke mwina ndisoni network mwaswera bwanji ayi ndaswera mumvekera pansi kwambiri tasitsana kuweza nawo chabwino foni yanu ili patali ndi kamwa zimatero ikakhamwaika patali ndi zimatero kuti sikumveka ye apo mababa kumveka chabwino ndikuti kumetafika ukasungu kukasungu tu kasungu cha mama kucha mama dzina lanu tu maufulumirirapo ni nthawi hawa bi kachikopa kasungu cha mama perekana maganizo anu program ino mukuzitsatira bwanji ineho ndikuona ngati agangara iwowa pokhala mtsogoleri asayankhuliso zinthu zimene zikhoza kuweta zisokonezo kudziko asatengere unena kuti iwo popeza adavutika aliyense amenenso adutse mu nyengo imene wadachita mwayi okay koposaposa pokhala mtsogoleri akhale munthu amene zoyankhula zawo ndi zochita zawo zikhale zomanga okay chifukwa pomalapira ali chimadandaula mu zinthu zina ngati zomwe zimene kukondera kutani ndiwo sakabwetsa mtima ulili popeza adavutika aliyense avutikeso tisakhale choncho koma iwo amange dziko abweretsa anthu pamodzi ndipo kuyankhula kumene ayankhula iwo amafunika awadzudzule ndithu ngati kudziko kunena kuti anzawo achipani akutusana ndi masomphenya ya president amene amene afuna abweretse dziko lino pamodzi ndi adzudzulidwe awaphunzitse kuyankhula komanga kuti munthu zochitika zawo tiyendetse dziko lino tilukule tithane ndi njala tithane ndi mavuto onse kusiyana nkumagawananso nkumagawanizake zono kwambiri bana tathokoza mukhale ndi usiku wopambana kucha mama inonso zikomo amene ukasungu tatulanso enapo mwaswera bwanji swera bwanji ndaswera chisale chabwino kumzuzu takulandirani kwambiri perekani maganizo anu mpulogalamu ino mukuganiza bwanji pa nkhani imene tikukambira naye nkhani imeneyi maganizo anga ndonena kuti inde abana gangara anayankhuladi zimenezozo vale kwambiri madziwa kuti munthu akasangalala kwambiri amaponyesa zinthu kunali kukonjwa ine ndikuona kuti kunali kukondwa kumene koko ndebe munthu besuletera kuphosholayi okay ndipo peza kuti aoni mwana mundale angoyamba kumene ndale zawo njani ndikuganiza kuti kumene koko akakumana akuluakulu kumene akumaneko akambirana ndiza nyumba zimenezozo chabwino amene wawa izizizo sozoti impaka na mabungwe kulowererapo ndeziti zimenezo amabungwe alakwa alakuisaiya asamadzuzule pachinthu chinechi chose iwo maso awo basi azingoyang'ana zoti zimene zikuchitika kuchipinda kwanza koma zachoka kuchipindatu zabwera poyera iwo alankhula zimene ngakhale zabwera poyera komano ifeyo titadziwa aliyense panopa akudziwa kali kuti wanakondwa komanso ndi mwanaso nona kuti iwo ndale zawayamba kumene ndiye pena pake munthu akamachita zinthu umangokhululukira basi okay tingopempha chipepeso basi kuti apepesereko akangatawo kuti ngati zinali choncho kuti komano anasija kukondwa okay chabwino ndithu mayilisale kumzuzu mukhale ndi usiku wopambana zikomo kwambiri zikomo amene ndithu kuchoka kumzuzu tionena mwaswera bwanji ayi ndaswera program ya chidzulo takulandirani tikudziweni kumene mutafika madzulo ano bwana ndani pacha Patrick Manoblanda. Thank you so much, Bwana Patrick. Muyambira pati nkhani what's your reaction, what's your comment? Ini tu sindikuona njira kuika kozi zintuzi zachitika ngati kuti abwana amayankhula mwina pali china chake chimene ife anthu tisikuchidziwa chichitika. Ya ndino titongo jaja munthu kuti walankhula molakwika pamene ife sitikudziwa kuti munthu uyu imene chayankhulidwa kumbali ndichotani. Okay.
ndithu kwa ine sindikuona kulakwe uliwonse ife tito mabunga tungobwera nkulowereramo uyankhula kuti iya zochitira zakuti pamene zinthu sizinene kuti ifeyo angati anthu apadera sinene kuti zizitani zizidziwe zinthu zizeya. Okay. Ya ndineyo kuyankhula kwangako nkona kuti tungofuna kuti Malawi ayakhala kudziwa kuti pa zinthu zimene wayankhulazo tesulani tiri kudziwa kumanyiko ine nankha magezo anga chabe amene we chabwino ndithu bwana wanga. Tithokoze bwana Patrick Blantyre kuti hayi mwaperekaso nanu maganizo anu. Tithokoze mkhalidwe kwabwino. Tithokoze ndathokoza baba. Ezikomo kupitira kumva maganizo anzika pankhani zimene zikayankhulidwa Amalawi amazikambirana. Masura bwanji. Tatandala bwanji bwana. Hayi tatandala well ndikuti kumene tafika madzulo. Ndoimbira kuno kunchisi. Anchisi apa munasowa. Pambwanga. Munasowa pakatipa. Nasowadi. Matero kuti tikupatsene mwayi pankhani imene tikukambira nayi. Kodi mulipo ndichoyankhula ndemangano chotani? Yanga ndamanga ndipo. Ndimavera audio malingana zimene zinalankhulidwa dzulo. Ndimembekeza kuti ndimadziwa kuti lero lino madzulo ano zituluka ndithu zimenezi. Munali nchikhulupiriro kuti tikambirana madzulo ano. Nikuti amagawa abweretsa nkhaniyi. Chabwino. Hayi apasanga lephera abweretsa iyi. Chabwino wawa. Amagawa ine matini chepo mlomo motere. Teloni wawa. Ulendo wina wake kumbuyo kondadzanena kuti zimene zimachitika pa Malawi ndale za pa Malawi zimakhala zobwezerana osatutukula dziko. Okay. Kuthandiza mtundu wa Malawi. Koma ubwezerana. Okay. Mbalomo kuti anthu ndife amodzi tidzikondana tidzichita zinthu zone kuti dziko lathu liyende. Amalawi silimazifuna yayi. Okay. Ndi nthawi zinaso atsogoleriwa akamasankha maudindo amafunika adzionetsetsa. Kodi munthu amene ndiri msankha udindo uyu akhale pa udindo uwu kuti iyeyo ngokhwima nzeru. Ifetu mkasankha udindo munthu one kuti mchombo wake ngosaduka zimakhala zovuta kwa basi. Uje ndi tikadali pa TV muli pa TV? mukadamveka pa TV ndeni mati chabwino. Tizisankha anthu poyika pa maudindo akuluakulu ngati otsogolera dziko kuti dziko lizichita bwino. Tithokoze kwambiri kuti nthawi imeneji amachita kampeni amanena kuti chipani ichi sichite bwino ife tikalowa tidzachita zakuti ndipo izi sitidzachita. The very same things zimene ankalankhula kuti adzawa ankachita zolakwika iwo ali nkubwereza zomwezo. Ndiye mati nene kuti ujeni mwana mbuzi adonera makunya kumnyendo. Pani mwandipetsetsa menepo. Apopo ndiye mwandisi akutali kwambiri. Mwana wa mbuzi adonera make ukodzera kogona. Okay. Kotero kuti akwezala mbawo mwana alankhuliramo analankhula chifukwa kulonetsa kuti mtundu wa Malawi zawakhudza. Koma ine mati nene kuti awasiya Gangata kuchipana sadzudzule. Chifukwa nzochitukoza unena kuti tizichite izi tibwezere. Otababwezera ndithu otabanena mtimukapha odzafika popone kuti tasiya. Chifukwa kunobwezera. Ambwezera ndani mukuona kuti abwezera ndani pamene. Koma tinuyo amagawa kulankhula kumene ndalankhula ineku inde inu Malawi ndipo iniyo mwapa komanso pokhala mtowa nkhani inuyo chimene chiri unenedwacho niri unenachi inuyo mukudziwa kuti munthu uyu alupitapo. Chabwino. Tathokoza bwana Magawa. Upereke moni mkafika ku nyumba. Ayi ndiperekaniso kwa mama madzulo ano mukhale ndi usiku wabwino kumchisi bambo anga. Ya lero lunyakula sima tekuwa khapa futhi ngadane kuti udzadye nawo.
auze nasunge atakoza kwambiri usiku wabwino zikomo panabwera mwambi sikuzwa ndangata umvesetsa kuti mwina mvula izonza kale koma malingana ndi program ino tikupitira kumva maganizo anzika mwaswera bwanji asamuno kaina aitaswera tafika kuti madzulo ano Nkatabe wow Nkatabe takulandira mayi ndani paja mayi Kamphanga ino muyambira pati potali yesali ndi ufulu okamba zimene ayankhula bungwe zimene ndithu akuunika zimene agangata alankhula ndiye timafuna timveso inu mukadakhala kuti muli upo ndi mwayi woyankhula mukanatipo chani pankhani nena chilungamo nena nayankhula gangata zabwino sizabwino chifukwa president Malawi okay ya kampeni inadusa pana novoteredwa amene anavotera usakwaziwa ndipo mtheka kuti mina ndi wina wake anawo MCP koma siku wakavota napanga chiganizo kuti andigotenga pa anthu a DPP okay ndio kubwera pakuyankhula choncho sanayankhule bwino okay ife tukafunira zabwino kuti asogolere dziko lino mwamtendere okay zakudeze so azisiye uko apange serious focus mavuto amene tinawo muno Malawi chabwino abungwe nawonso awo ndikufuwa kuyankhula komano nawonso asayiwale kuti panali zambiri zimene Amalawi ife timakumana nazo amangokhala du wayankhulidwa zinthu zambiri kadana chimwendo anandana MCP amayankhula zinthu zawo zimene afuna kuyankhula iwo anali kuti ayeshara DCO eshara CCO oho komano sana kwise okay ngama panga bwino komano pakabula wina liyese olamula azikhala serious okay ya sata chingotuluka apopeza ndi DPP ndi atuluka ziyankhula zawo zwayi okay kayabwera UTM 2030 kazabwera ati azizayankhula ndithu osati du kanga tikwina kukaya maji kandi chani kaya muganiza choncho mpaka nanga tena kuti chani okay bungwe lapangidwa liti kale ndiona ndi anali kuti kusayankhula zonsezo anthu amanyozedwa apa kulangulirwa zinthu sakuzozo chifukwa chani anthu anavota kwambiri DPP muna chifukwa chozo yako zimene amangula anthu a MCP iwo anali kusayankhula komabe mwachidule nkhani ndiyomwena kuti agangata sanayankhule bwino okay iwonso amene achani iwona ifeyo tinapasa sowa DPP woti yathu ifetu ndithu timafuna DPP amene anabwerawo ndithu timafuna omweyo tinavotera ndithu komano popeza tinavota ndisingachire kumbuyo iyayi sanayankhule bwino agangata apuzire kuyankhula bwino Amalawi ife mazo athu ali pa iwowo ndakamakhala kumene aliko ngata kuti mvera anyamula udindo wa dziko lonse la Malawi okay osati zachipani ayi okay chabwino abambo anayankhulanso amachita comment eti nimaita so comment neso mmati bwanji wati nkhani ndi mmene akuyankhulamu kuti zinthu zonse zili bwino sanayankhule bwino iwowo okay nzoti ifeso imatipasa nthumazi nkhani yota ikuyenda bwanji achikulewa ikati masangati kaona achinyamata kamalowa mu akamapasa maudindo ngati amenewo nano zimafunika zinthu zikumazigulisira ntchito bwino chifukwa tione DPP sikuti ndi kumpoto kokha kapena kumwera kapena chigawo cha pakati DPP ndi konse komanso akanena zoti apapa sangale kaya chani a DPP a MCP aponyeka iwo aziwa bwanji kuti uyu ndi amene ali wa MCP kapena so uyuyu ndi wa DPP aziwa bwanji wo chifanopa chinapi chatuchimbi unaliyesa kuzona kuti ndipaye DPP ndiye amasime tufuna ifeyo zoti kampeni zandali zinatha komanso Amalawi mwina tiphuzilepo tikapanga za mavoti akadusa zonse tiziona kuti zatha zimene zakale zijandetu zatani zatha Malawi wonse azikhala pamodzi ndikupanga chinthu chimodzi osati nthawi zonse kumakukamba nkhani imodzi yandali mpaka na izafika enaso kampeni yamba kale imene tikuyankhulamo kuzafika 2030 choncho ndiye kuti ziko sitingasunde ziko okay ndithu banja la paja ndikumbuseni dzina lija Kamphanga amene wamuone
mukhale ndi usiku wopambana kunkhatabe kuti amayi ayankhula inonso mwayankhula amapereka malangizo tamva ndipo talemekeza maganizo anu malangizo amenewa amveka mukhale ndi usiku wopambana tathokoza ndithu ezikomo walo kupitirira kumva maganizo anzika program ino timapanga choncho chimene munthu ayankhula timabwera nacho pano ndiye timaonesesa kuti wayankhula ndani timabwera kuti tikambirane chifukwa zinthu zizabwera ku dzikolo ndinu ndine pano masula bwanji madzulo ano walo timve maganizo ena masula bwanji network isatichite chipongwe da masula bwanji apa ayi ndaswera koma nde muli mudzenje mukumveka kutali sindidziwa chachitika njani chabwino ndikuyesesabe kuti ikweze mwina amene wati takweza masula bwanji bwana masula bwanji ayi ndaswera mu live pa Luntha television tafika kuti madzulo ano hello yes tafika kuti madzulo ano kudeza dzina lija kudeza bwana happy Phiri bwana Phiri comment yanu ndiyo tani pa zimene tikukambira nazi comment yanu mofulumirirapo pa nkhani imene agangata anayankhula ndipo abungu anena kuti awakhazikidwe pansi mwazilandira bwanji zimenezi apopo agangata analakwisa analakwa analakwisa chifukwa nkhani ngati zimene zimafunika akambirane ku chipani okay akhale pasi kuyankhulana kuseri not pagulu okay abungwe nawonso akulakwisa chifukwa kale abungwe kunalibe anthu timavutika kukhabidwa ni zikwanje pano pa mabungwe alikalikiliki ndiye zikuonesa kuti abungwe ali ni mbali yawo so agangata afuna kuti ave maganizo aifanu so tinavota ndife sanavote ndiwowo vuto na anthu andale tikavotera zinthu zikamba kuyenda amayiwala ine akamavoti ifeyo safuna kutilemekeza iwo akanafusaka maganizo kwa ife kuti aprofesa akusankha maudindo choncho ndi ndikanafa maganizo athu kuti anthu ayakola chani ndiye ino atu ankhati muzitigwira ntchito anthu andale muzafusa aziva maganizo aife ene ake amavoti chifukwa ife tinavoti akuti atisogolere ni mmene zinthu zimayenda maona mmene zinthu zimayenda sizimayenda bwinayi maekonomiki kwacha imagwa anthu amavutika anthu amakhabidwa ndiye tinavota kuti mwina titaupeza mpumulo wina koma kuonanso agangata afuna bwereso kwa kale ndiye ngati akutiva chonde asinthe asinthe asationereso mkwiyo samarali tifuna kuti tione zinthu kusintha pandale ifenso tizigulako sopo wateni kwacha muli anthu mmizi mwakuvutika azikoko tathokoza bwana Phiri kudedza kuti mwayikapo maganizo anu langizo lanu lamveka tathokoza kwambiri mukhale ndi usiku wabwino zikomo pirira ndi program yathu mwina mwasitsa kumene onani pansi pa television mukwa zimetu masolo bwanji bwana akaswera muhango kuzuzu kuno Muhango, thank you for joining us. Muli bwanji kumenewa? Ife tiko bwino tinatwala mapipi ndishu tanachofutako pamona. Mulungu akuchitereni chisomo sitinathe kudziwa ndipo Mulungu akukhuzeni mofulumira. Ndithu. Well, tukambirana nkhani ngutheka mutsatira? Ndoitsatira si msonkhano wadzulo ndi mmene zili na udanda kuti aya discipline. Izona mafuna ndi rabeko pano boys. Imena fesitite ngagawo sititengeraso kuti koditu kuyankhula zandani ayi kuti mangufati yankhuleko chilungamo malawi tisiye chidonena kuti chifoti chinthucho ndi chathu kapena chifoti machikonda tizichipakira pamene chinthucho chalakwika pamene chakhozeka ndimafuna nene mwachucho chine msonkhano mene naumvera naumvera ndithu pakusirikota za msonkhano wose naumvera panali zo institution ya usonkhano inali yabwino kwambiri ndipo wayang'anira kuti ana aganiza agangata ndi golawo kuti akayandikire kusikiriza kuja kuti zonse zinaenda bwino particular 16 anthu ankavota licha magazi amenewo ndamene ufuna kuti awine aliyense atamapanga choncho amene anakuvoterera zikhoza kuti chikhalako bwino koma ndimafuna ndidzudzule ngenene chichucho ezi ngai ya democracy ino sinthawi yoopsezana choyamba icho ndinena kumene kuti kodi woopsezana lindani chachiwiri ndimafuna nene kuti kunena zinthu za mnyumba mwako ukazi utiutsa kugulu pamene uli ndi udindo iweyo onena kuti chinthucho
chilichonse koma manena zamkati mwa DPP kuti pali anthu ena amene akukhala ngati akufuna adyerere ndiwowo zabwinozo pamene ufumu womenyerera unalibeko chwa iwo pokamba chotali ndi umboni kuti anthu amene apezeka kumalo kwina kwake pamauditi ena akewo ndotalo wako kumene kukukoma mosa akhala mwandondomeko yake chifukwa chakuti ena ake awakondera kuti akakhale kumene koko ine ndinene kuti nkhani imene ingatiliona kati kumene kwawo kungatiliko simaine kuti ibwere pagulu pano kuti amalawa ikenziwe yayi imene yamaina kuti iwo komanso ndikhulupira kuti tukwamba za munthu wamkulu kwambiri munthu amene ali minister of state ndimafuna ndinene chonchi kuti ndaonanso kuti ni ntchito zomapatsana munthu osanamuuze chimene ayenera kuchita ntchito yakeyo imene ayenera kugwirira I think inachonso ndivuto chifukwa mawu auti minister of state kwa ineyo akuoneka kuti ni munthu wamkulu kwambiri amene discipline yokha imayenera kuti mwayika personal discipline imene kuti agangatawo akhale naye ayende njira zoyenera mkatikati mwawomo afufuze kodi uyuyi mzani kuti apezeka apa bwanji afuze other authorities amene mwina anakuzidwa kukambira nankhaniyi mwanseri olo ngati kuli kudzudzulana kamwina afuna kumenya nako komweko kaafuna kupanga nachani kumazikana kaza mkati mwawo mwanyumba mwawo iyi ndi mmene timanena kuti concrete information imene munthu umayenera kuti ukhale naye kuti ufufuze chinthu chimene chikuona kuti chikupinja koma mkati mwa nyumba mwako chifukwa pafuta nyumba mwanga ine sindikapite kuona kwa nyumba iyoyo kwa uzuta apepani nyumba mwanga ine ndiona kuti kwamene akazanga kuendetsera ngani ya shuga akukangata kubwerekesa kwambiri kwa anthu ena kunjoya kwambiri ndi shuga nyumba mwanga ndiona ngati imeneyo atsalikoza ndiona ine ngati munthu wopanda nzeru kapena munthu osaganiza pakhani okhayo ine kuti agandakata anaonetsa kuti anali munthu amene sanaganize poganiza kuti chinthu akudzudzula munthu amene ali mzimba mwawo momwemo amene akanatha iwoka kukumana naye kapena kukumana nawo kapena kufunsa anthu amene nawalemba ntchito ndondomeko yoyenera imene awalembera ntchito so anthu ena amalembedwa ntchito chacha maphunziro awo anthu ena masikiro awo amene amalembedwa chifukwa sungatenge munthu amene mwina amayimba ng'oma kukampatsa ntchito ya usekretary ntchito kapena kukampatsa ntchito ina imene mwina iye sangakwaniritsa ayi ndikuti anaona kuti munthu ameneyo pamalo pamene popongofunikira akhoza kulowapo despite kuti iwo kanamenyera kuwa mtundu wanji koma constitution yawo anawapatsa kale ya minister of state izi ripotiropo iwonso komanso khala MP iso iwo ripotiropo ndi anthu ena amaenda kuti akhale pa udindo menewo pokapoka ngati mwina kuchipaniko kuli direct mwina aliyese kuli makakha ukaoka amene mwina udindo manager sakanafikira pamene amaenda kumenewo now nanena nkhani yopsezana ati mafuna chidzudzuli kwina na opsezana zake tsono nenapompo nani namvedzera kuti wina na opsezana zake kuti ine amene munakaombera amayi awa mawa ali ndi kumangani kunayankula mawa amene anaikoti imene mafuna nene kuti ayi ndondomeko yako simeneyo kuti mendetsedwe ya dziko limayendera ndi malamulo ndomata kaifendi for tinakili pamalo potani koma dziko limayendera ndi malamulo owamangatu amene waina amangidwe malamulo analakwa ndithu zoona zenizeni adayakuisa adaita ntchitoopsa koma ndondomeko titinena choncho kuti ayi mawa ndukhamanga amene andibva kuwawa ine sanami mawa amene wawa ine ngatinzika mayawe naona ngati kuti afuna abweretse chibaniya chimene chichotsa chija afuna abweretse chimene chija ndiye ndimafuna ndipempha anthu awiriwa abambo chisale kuti akamayankhula asamayankhule zinthu mopseza kwambiri yayi chifukwa amalawi kunja kuno ndamene tikuona amalawi kunja kuno ndamene tindi mayankho ndi mafunso ndiye iwowo apitirize kukonza zinthu anthu onse amene analakwitsa mundondomeko malamulo awo awamange awagwire kutata nawo mwa malamulo koma osati mokanga kuti iwo ndi odutsa zawo komanso wagagatawo alowe mkati mwa nyumba mwawo afufuze oka kuti kodi chinachitika nchani kodi ndombulu waziwena kuti muli mbuli muno muchipani chathu tisanga nacho tenga mautenga
itsechapo pakuti achigawanisa chipani chwa achinyoza chipani chawo chomwe pamene anthu kunja kuno akukamba kwambiri za iwo kuti akuziya kutsa chipani ndimafuna ndikizipa mbiri patsogolera Amhango kumzuzu talemekeza maganizo anu mukhale ndi usiku wopambana kwambiri zikomo